Воистину древняя наша земля, моя колыбель Цагаатуй. Здесь, как и много веков назад, всё так же на рассвете пробуждается бескрайняя долина, где на солнце всеми цветами радуги искрится чистая роса. Монгол угсаатанай үндэстэй арад зонойм түүхэ домогынь уудалхада, 16-дахи зуун жэлэй һүүлшын багаар олон дабаа дабажа, гол мүрэнүүдые гаталжа, Сагаатай голын эрьедэ сартуул уг гарбалтай шара улаан азарган дээрэ хоёр аха дүүнэр буужа бууцаа табиһан түүхэтэй. Мүнөөдэрэй сагта олон бүлэ боложо, хүбэлийтэн, дэбэнтэйтэн, цуцуурантан, сэхеэнтэн гэхэ мэтэ ёһо заншалаа алдангүй наринаар сахижа, үеын үедэ үри хүүгэдтээ дамжуулжа, баян баабай тахилантай, даша гэнсэн үргэлтэй, Яргайта уулынгаа хормойдо, Сагаатай һайхан нютагтаа ажаһуунабди. Байхадаа хужарлаа.